Hay peces hoy o de sapo. ¿Qué hay peces o de sapo? Sapo, puro sapo. No hay pez. Puro sapo. Simón. Ay. ¿Cómo? Cuéntate porque le ves la ropa porque todo es sucitito. No. Aquí mira, aquí mira. ¿En dónde? Aquí, verga, ahí está un güey. Ya mucho. Vaya, vaya, vaya. No, eso no ha escuchado.